Москварчу дизайнеро Лебедев Артемис шен Telegram-каналехь гуманизмах лаьцна пост хӀоттийна, Нохчийчоьнан куьйгалхочун Кадыров Рамзанан тидам тӀеберзош. Бахьана ду Кадыров ша байа а, чубохка а, кхеро а кийча ву, адамашна юкъахь барт бохош а, эладитанаш даржош а, адамаш эгӀош а болу нах аьлла, дукха хан йоццуш дӀахьедар дар. Хьо лоруш стаг ву, хьоьгара дуккха а дика хӀуманаш девлла. Ахь юха меттахӀоттийна дийнан пачхьалкх. Хьо веза хьан халкъана, хьоьга ладугӀу, хьох кхера а кхоьру. Хьох дукха кхерарна, хьуна жоп лучу метта цхьа а вист ца хуьлуш Ӏаш ву. Амма со вист ца хуьлуш Ӏийр вац, яздина дизайнеро. Низамаш кхачаме дац, амма царел гӀоле дерг адамашна хӀинца цхьа а хӀума а ца карийна. Бакъонца я кхел ца хилахь, вай юхадоьрзур ду тӀулган Ӏумре, билгалдаьккхина дизайнеро. Нуьцкъала ларам байталур бац цхьаьнгге а. Ницкъаца кхерам бен баккхалур бац, яздина Лебедевс. Лакхахь хьахийна ма-хиллара, ши бутт хьалха Бесланерчу бахархошка кхайкхам бинера Москварчу дизайнеро, бераш дӀа а дохкий, кхидӀа даха аьлла, бохам бохкарна уьш бехке а беш. Цул тӀаьхьа Къилбаседа ХӀирийчуьрчу бахархоша кхайкхам бира Ӏедалшка Лебедевс кечйинчу туризман брендах пайдецар дита аьлла. Нохчийчохь таллам болийна Жимачу АтагӀахь Госхозная урамерчу гӀишло чохь эккхар хилар бахьана долуш. Болчу хаамца, цу гӀишло чохь дӀатаръелла хиллачу фельдшерийн амбулаторан пунктан пенаш чу эгна. Вийна а, лазийна а стаг вац. Цхьаболчу хаамашца, эккхар хилла трансформатор лаьттачу меттехь. ТӀаьхьарчу пхеа шарахь 21 бер дийна Нохчийчохь 12 шо кхачаза долу некъан хьозамашкахь, кхин а 86 лазийна ду. «Приоритет» цӀе йолчу бераш машенахь дӀасадуьгуш лело гӀанташ дечу ассоциацино бинчу хаамца, цу гайтамца 78-чу меттехь ю Нохчийн Республика, ерриг Оьрсийчоь схьаэцча. 2014-чу шарахь дуьйна Оьрсийчохь хиллачу некъан хьозамашкахь лазийна 26 212 бер. Царах кхелхинчу берийн терахь ду 1369.